piensa en el rap, de hacerme escapar, él es capaz. Mi libertad cuando no estás, el que hace reflexionar que ya no hay vuelta atrás. Quieren poner un precinto en mi mente para acorralar mi instinto y mi manera de conseguir el éxito. Condenado pienso en mi rap que se hace añejo, pasando de ser un pendejo a casi viejo. El fuego antes fue avivado y ardió dejando rastros, fugaz como aquel astro que alardeó el juicio final. Profecías completan la elipsis del amargo. Nadie puede anticipar lo que el destino tiene a su cargo. Siempre sueño con el momento en que de este lugar me largo. Siempre sueño con el momento en que de este lugar me largo. De este lugar me largo. Hola, Hola, ¿me escuchás? Ah, ¿cómo estás? ¿Me escuchás o no? Hola, ¿me escuchás? Ah, ¿todo bien? Llegué bien, ¿sabes? Ah, bueno. Bueno. Ah, ¿y ahora? Sí, todo bien. ¿Vos cómo estás? Sí, es re linda la casa, mal. Tiene balcón, todo. Ahora estoy en el balcón, todo. Sí. Sí, tenía todo. Sí, está re equipada la casa, está re buena. Mal. Así que joya. Sí, ve. De una. ¿Vos bien? Sí, tranqui. ¿Papá, todo bien? Bueno, dale. ¿Qué hace, ve? Bien, ¿vos? Todo tranqui. Sí, ya lo leí recién agarré el teléfono. Recién agarré. Estoy en Camet Norte. En Camet Norte, es cerca de Santa Clara. Sí. Está bueno, la casa está re linda.
que tengo que esperar, corriendo hacia la muerte en el arte del rimar, la vida en un billar o a la orilla del mar, bebida espirituosa del color del almíbar, mi bar ya está cerrado, mirar ya está errado, con los ojos ciegos lejos de mi condado. Con los ojos ciegos lejos de mi condado. Con todos. Con los ojos ciegos lejos de mi condado. Con todos los pliegos. Pliegos. Víboras. Con el alma en un brazo y el cerebro voraz. Con el alma en un brazo y el cerebro voraz. Víboras. Víboras. No sé. Thank you.
En Ceilán. ¿Sabes? Acá todo igual, tranqui, con Natu. Ahí va. Bueno, también lo hago tranquilo como cerca del andén, cerca del andén, pintando un tren. Aunque no lo hago porque me busca las 100 millones de luces azules. Tranquilo voy por acá, estamos bastante volados por las nubes, así que a veces las rimas se pierden. Tranquilo con los estos dos, ahora somos tres. Ahora somos tres, una vez más fuera el estrés. Rapeamos acá, en la playa, en la arena, en el mar. Una vez más volver a conectar ese freestyle. Y bueno, para eso hacemos música, dijo la mía. Como que tiene una intención. O sea, yo también pienso, ahora, después de tanto tiempo, es como que ahora me doy cuenta que escribir a mí, por ejemplo, lo hago como un ejercicio, casi. Pero a veces, cuando vos sentís algo, es distinto. Sí. Como, obvio. Como cuando vos escribís como el ejercicio, te sale un tema, sí, pero sí. Cuando, cuando vos lo escribís, que te nació, con lo que está pasando. Sí. Wow, es re distinto, man. Si sacás el swile. Y bueno, ahí... y cuando lo escuchás es cuando vos te sentís bien. Yo el rap es como que lo tengo más que un ejercicio, es como una terapia, ponele. De uno. Mal, porque hay veces que uno hay cosas que no las dice, o quizás las piensa y no las dice, pero bueno, te das cuenta después cuando te escuchás, después de un tiempo de haber escrito algo, qué es lo que te pasaba en ese momento. Alto está. Yo salí, es como que ver de nuevo el horizonte era como algo nuevo otra vez. Y no sé, salir a caminar de acá a ver de acá 10 cuadras y era algo mágico. Y veía todos los colores y mis ojos eran así, wow, mirá esto otra vez. Y como que yo no le daba mucha cabida. A los 15 años como que le empecé a dar más cabida. Tuve una profesora de literatura que creo que fue la que me marcó. A los 15 años.
Las minas me hacían leer bocha de cosas, pero tenía una forma... A mí me pasó lo mismo en octavo. Unos tips así como de mambiarte con la lectura, viste, que eran copadas. Aparte una vieja que era re sensual. Claro, boludo. Entonces los guachitos a la mina de literatura le prestaban atención. Tenía una mina linda, pum, te movía las piernas, te tiraba esas, viste, las cosas. Ahí, vieja, ¿no? Ya no quiero ni pensar en qué debería pensar, porque tengo que pensar que difícil es pensar, más pensar en el acto de pensar en que no pienso, y cuando pienso me concentro en el no pensar intenso, y pienso que ya no quiero pensar, porque de tanto pensar me olvidé del pensamiento, y mientras tanto pensando en no pensar, pensando en no pensar, pensar tanto me hace mal. No, esto no, me equivoqué la parte. Ya no quiero ni pensar en qué debería pensar, porque tengo que pensar que difícil es pensar, más pensar en el acto de pensar en que no pienso, y cuando pienso me concentro en el no pensar intenso, y pienso que ya no quiero pensar, porque de tanto pensar me olvidé del pensamiento, y mientras tanto pensando en no pensar, pensando en estar pensando, tratando de no pensar lo que pienso. Porque pensando tanto me acordé del remordimiento. Pienso en corregir el error, pensando en no fallar, fallando por el pensar, pensar tanto me hace mal. Ya no quiero. Yo saco el videito ese, tengo dos videitos más que grabé. Yo estaba haciendo uno también antes de venir. Y ahí, pues la idea era terminarlo antes de llegar, ¿viste? Al viaje. Sí. Y al final no pude. Pero estoy haciendo con gente que nada que ver, ¿viste? El rap. Más músico. No, tipo gente que se dedica a eso, ¿viste? Más que nada a estudiar esa carrera y esas cosas. Bien. Yo, como para darle otra visión, ¿viste? No sé. Sí, es que eso está bueno, porque de los raperos como que a veces tienen visiones cortas de rapero. Sí, muy y no salen de rapero.
El otro día grabé un estribillo así que era. No era meloso, ¿me entendés? Pero era un estribillo que estaba piola. Y como decía, hacer el amor ya no le gustaba. No, dude, no puedes decir el amor. O sea, no puedes decir la palabra. A menos que sea para tus amigos, no puedes decir amor. No, Ram, pero ¿qué querés? Le digo, que dale de coger todo el tiempo, no me sirve hablar así, boludo. Le digo, tiene que ser un poquito precavido. No sé, Ram, no me sé, boludo. Y el estribillo está terrible encima, boludo. Puede ser, yo. En la música esta, como que me recuerda mucho, ¿viste? Y creo que les pasa a la mayoría de los músicos con cualquier estilo musical. Sí. Pero es como que el rap, yo lo veo, mira, el rapero, sin fuera de que yo sea rapero, etcétera, es como que lo veo el músico más completo, ¿entendés? Porque es un músico en el que vos ponés a hacer a cualquier músico de hoy día hacer un freestyle, a que te cuente una historia, a lo que está viviendo en ese mismo momento, en una forma fluida y exacta. No te lo hace, bro, ¿entendés? Es la realidad, no lo hace, chaval, ¿entendés? Como mis negros también lo hacen. Fucking kamikaze, destrozan las frases. Hagan lo que hagan, cuatro no las clases. Dame cuatro, estoy con Esco. Yo tengo de eso, me lo merezco. Mi rap con niggas, mi rap no es fantasía. Mi rap, adrenalina imperial, la melodía 6. No te controla, hey. Estamos con 8-5 haciendo algo distinto. Música en otro viaje, amigo. Jordan MC, también traje Escobar, guacho, mandando esos viajes. ¿Qué más querías? Lo que pedías. Yo estoy escuchando ahora a todos mis flips. No se hace vida, tus manos echando humo, lo controla. Nosotros el día, así con tranquilidad. Los pipitos echan humo, vuelan. La niña, cómo se mueve, como la marea. Yeah, es un volcán de vela. 8-5, dándole al disco. Disco. Venga haciendo con estilo, me insisto. Qué cortecito que pegué. Qué cortecito, ¿eh? ¿Quién te cortó? Egon.
¿Bom? Bom. Mira. Sí. Ya lo había visto. ¿Lo sé? Lo que te quiero mostrar es que está intacto. La dedicatoria. La mesa. ¿A quién? ¿A quién está dedicado? ¿Y a vos? ¿A quién va a ser? ¿Y el...? ¿Y el piro quién se dedicó? Sí. A medio Mar de Plata. Ah, mira. Ahí estamos, no, no, no. El bosque energético. ¿Vos decís que nos cargará de buena energía esto? Mejor que no se te borre la cinta después. Todo cambia, como de mi virome el color, que marca esta tarde cruenta y el dolor que acompaña este maldito encierro. La palabra escrita es el poder al que me aferro, me saca de esto. Es la interpretación del corazón dentro de este contexto, privado de mi libertad en este complejo de la Argentina. No puedo hablar de otra cosa dentro de esta fosa, acostumbrándome a vivir con esposas, lejos de campos de rosas. Pero son momentos, más son los cementos, muros de lamentos, donde se cortan estimados vínculos. Pero la vida se cierra en capítulos. Todo cambia, ya nada es igual y lo que había. Este episodio de la vida poca gente lo sabía. Hay que poner empeño, no perder el sueño. Todo cambia, pero palabra siempre reseña. Tal vez mañana sea tarde,
porque este infierno arde. ¿Qué onda, Danilo? ¿Todo bien? Sí, yo también, no vale. Tengo nada de batería. Y sí, ya sé, te estoy llamando una banda y nunca. Qué bueno que está, mano. No, olvidate. ¿Tenés vista para todos lados? Fui yo, ya, tuve que limpiar todo, si no. ¿Viste limpiar? De temporada hasta ahora, y sí, perro, no tengo una mucama todavía. Sí, ¿Para dónde se ve el mar? Para allá. Para tu espalda. Qué bueno. Hay que verlo de día. Sí. Bueno, vamos a producir. Pará, vamos a producir, que recién llego. Tengo un hambre. ¿Ah? Sí, dame comprar algo para ir tomando, porque viste. ¿Cuál es mi cama? Pará, no sé, eso depende de lo que vos quieras. ¿Esto? Entonces el invitado, así que no sé. Dicen que cuando hay un invitado, el cuarto en anfitrión duerme en el piso si no hay cama, ¿no? Pero yo no voy a dormir en el piso ni en pedo. Mira, me compré para tomar. Pararse si hubo un caer, ganarse un poco de perder. Na, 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 na. A ver, decime si es así o un poco más largo. Sí, vamos. O más corto. He tenido constancia, pero antes hay que creer. Pararse si hubo un caer, ganarse un poco que perder. Limpiar el cristal siempre antes de ver. Mojarse si antes llover. Empezamos, ¿no? Esta es la última del estribillo. Eso es lo que quiero hacer. Ah, bueno, dale, perdona. Yo. Va. Pero igual la última parte no la terminé todavía. Pero el primer verso, a ver. Esto que quiero. Ahí. Va. Es lo que quiero hacer. El trayecto es dificultoso. Estoy hecho para vencer. Del mundo incomprendido porque fui lo que quise ser. Maestro de ceremonias, relator de mi bestseller. A la fuerza no hay que ceder. Para lo malo repeler. Poner el pecho a las balas, jamás nunca retroceder. Ese agua no debe beber. Trabajar bien duro hasta mi desaparecer. Eso es lo que quiero hacer. Eso es lo que quiero hacer. Pero me estás viendo mucho. ¡Coro! Sí, pero para que estaba justo fumando. Hago un bis entonces. Sí, o ¿no? Lo ponemos con un delay. Me gusta más. Para no hacerlo 50 veces. Retomemos, dale. Que quiero hacer, el trayecto es dificultoso, estoy hecho para vencer, del mundo no incomprendido porque fui lo que quise ser, maestro de ceremonia, relator de mi bestseller, a la fuerza no hay que ceder, para lo malo repeler, poner el pecho a las balas, jamás nunca retroceder, ese agua no debe beber, trabajar bien duro hasta mi desaparecer, eso es lo que quiero hacer, eso es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y esto es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y esto es lo que quiero hacer. Esto es lo que quiero hacer. Empeño, constancia, pero antes hay que creer. Ah, ¿tenías una segunda parte? Y sí. Bueno, para que la estiro. Pero igual que así, que empiece diciendo así con la
con la pista pausada y después... Sí, lo mismo, bajamos de vuelta. Pero en ese, pero sin, sin, en silencio. Y después en la segunda parte, cuando digo pararse, sí, busca, ahí, como meterse, no. A ver, ¿cómo es? Después del estribillo, como que dejamos un silencio. Dale. Y al toque, corte que la primera línea la digo en el aire, sin nada. Como hiciste free ayer vos, ¿entendés? Bien, pará, entonces, el... la 1, la duplico. A ver, prestame un poco de eso. ¿Qué cosa? De eso. ¿Rojo? Sí. Así ya voy. Ah, pero no tira. No le echaste agua, ¿no? Sí. Ese tiene agua. Pasa que con el pincelito chiquitito habría que darle. A lo que acostumbro a hacer es pequeño, pero está bueno. Pero tirate un poquito más para acá si querés, ¿eh? Mirá todo lo para allá. Un poco los trazos y todo, capaz que... ¿Dónde está la foto? ¿Qué foto? La foto de la minita. Yo no iba a pintar la minita. Bueno, pero agarraste todo vos. Estamos acostumbrando. Qué loco el Facebook, ¿no? Sí, mal. Como cambió toda la realidad de todo. Como un vicio también. Yo juego todo el día con esto. ¿Lo sabías? No quiere decir que sea muy real el Facebook, ¿entendés? Lo tomo como una ficha. Sí, puede ser una carta. No sé si una carta de presentación, porque por ahí no, no es. Digo porque tienen tu nombre y... Sí, en ese sentido. Y leyéndote podés descubrir un montón de cosas tuyas o... Sí, o de quien sea que vine a hacer Facebook. Al alcance, a la vista. Claro. Como todo en una red. Panamana, pam, pam, pam. Tananana, tan, tan, tan. Tananana, tan. Esa va a estar buena. Me parece que esa puede ser. ¿La jitera? No, hay dos más que yeah. Todavía no laburamos. Que pueden ser jitazos. Bueno, eso depende de vos, no sé. Me acuerdo en el 98, todos los pibes rimaban, yo y estábamos chochos, nosotros éramos pendejos, uno con 17, otro con 19, es el flash el que te conmueve, en la playa rapeando de tiempos inhóspitos, tiro el freestyle con los hisopos del Mati para sacar la cera de la oreja, sigo tirando el freestyle con moraleja. Porque acá viajando en la costa como en una almeja, pero
si no, mi vida no me acompleja. Desde el 98, 99 pintábamos con pintura pareja, también despareja, mucho color por acá también en los vagones. Tantas canciones, recuerdo también los primeros shows, los shows. Como me se ve, los primeros shows de SBGB, allá en Capital, todos los fines de semana, tirábamos estilo hasta la mañana, en la esquina te firmaron para ser urbano, yo estoy tirando el estilo recontra reservado, con el Mati en la playa vio la arena, para improvisar no tengo problema. Por eso mi mente nunca frena, también creo que la época del 2001 estuvo buena, cuando cantábamos rimas un poco con más de problemas, algunos teoremas y organización, cuando ya empezábamos a flashear en toda la nación. Oh, monasterio, ¿no? Bien. Es que siempre vinimos con buena rima y no falacia. Me acuerdo cuando tocábamos con Tiro de Gracia. Oh. Eso fue hace mucho tiempo, éramos teloneros. También seguimos siendo los mismos sinceros raperos. Estamos en cada movida que se arma. Tiramos el freestyle, tenemos las armas. Porque nuestras palabras son como balas. Dale cuatro, yo, vos atajalas. Yo traje las palas, traje las balas, traje las alas. Saca las alas, saca las varas. Voy por Crovara, mi estilo no compara porque nunca se para, siempre se prepara, en la de me repara, porque cuando fue atrás y ayer mi vista estaba en otra mampara, visto desde otro ángulo. Ya, me cebo mucho más con hacer los estribillos, me acuerdo cuando hicimos el Hulkar con rodillos, nos sacaron a los tiros los de la seguridad, pero siempre representamos, no teníamos piedad, desde la ULK de 1990, el estilo este el que te interpreta, lo hacemos tranquilo acá en la playa, nos escuchan y la gente se desmaya. Se desmaya, no lo puede creer, dicen estos dos son hartos ET, extraterrestre, somos del oeste y el sur la conexión. Puede ser amantes de la improvisación, hip hop la nación, lo hacemos por pasión, siempre con tranquilidad por elevación. Yes, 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 es que cada segundo con el rap yo me relajo. Ya ha pasado tiempo, ha comenzado a hacer mi trabajo y disfruto de eso. Hip hop 24/7, abogo por el progreso. Yo, hace tiempo ya que por qué hermosura. Hace tiempo ya que por circunstancias tuve que aislarme. Tratar de continuar el juego sin elección, adaptarme. Eternos momentos que se basan solo en segundos. Convivir con el misticismo de distintos mundos. Cubrirme de fortaleza espiritual. Sin olvidar jamás que por esencia irrevocable pertenezco a este ritual. La técnica salvaje. La técnica salvaje. La técnica salvaje. La técnica salvaje. Un beat, un freestyle frenesí, historias que se cuentan de boca en boca y así, cada casa un mundo, cada barrio un planeta, me cagaste el beat, ¿no? Una
buena mezcla saturada, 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 saturada. Bueno, bueno. Sé que estoy despacio. Una esquina, un beat, un freestyle, frenesí. Historias que se cuentan de boca en boca y así. Cada casa un mundo, cada barrio un planeta. Y yo un extraterráqueo del genio en su paleta. Una buena mezcla saturada de cada palabra de la época dorada. Se me desprende el alma en cada rimada. Y así entre latas y camaradas, entre yardas bombardeadas, la vida se me escapa de la noche a la mañana. Todo enfatiza esa partitura dañada. Una mejor creada, expuesta ante los raperos cuando obra de gramada. Una payada, una mejor zapada. En cada puerta una conquista luego de la zarpada. ¿Ahí entramos bien? Sí. Qué zarpado, ¿no? Alta tele tenés acá todo el día, ¿no? Qué bueno, relajarse en la ciudad. Es lo más. Venir a componer, podría estar todo un día componiendo. Quemándote el coco ahí con los beats. Bailarinas en escena, fuegos artificiales, un escenario con un sonido de 5 o 6 megatones de potencia. All right. ¿Qué tal? ¿Cómo están? ¿Todo bien? Yo también estoy bárbaro en la costa, imagínate. Bien. Dice,
Estoy improvisando en la calle de Mar del Plata. Sigo tranquilo, vine a juntar plata. En la gorra quiero billetes y monedas. Yo sigo improvisando y esta es la rima verdadera. Bien, le mando un saludo a las dos chicas que pasan por atrás. Esto de la rima en Buenos Aires es mi relax. También al señor que pasa con el buzo color negro. Estar cantando acá al lado del mar, la verdad que me alegro. Además de todo eso, lleva una bufanda cuadriculada. Algunos por mi rap no dan nada. Le mando un saludo a la pareja que va agarrada del brazo. Sigo improvisando bien tranquilo, esto no tengo un atraso. El señor y el pantalón de jean, esto de la rima no tiene fin. El chabón pasa con la bicicleta. Algunos dicen que soy un vago, otros un poeta, pero sigo improvisando y a la gente de la costa le va gustando. Bien, en esto del rap yo sería como un señuelo. Le mando un saludo a la señora que estaba pasando con el pañuelo. Además de todo eso tenía unas gafas. Esto de la improvisación no es ninguna estafa. Bien, el chabón tiene una campera de Italia color azul. Cada rima yo la trato de poner azul. Mirá, amigo. ¿Más? ¿Van por acá? Mira, acá ya es otra cosa, se nota. Sí, se reescucha distinto, man. A todo trapo la grabación. ¿Vamos a hacer un tema que se llama A todo trapo? Para el próximo CD. Sí. Ahí está, dale. Sí, ya está. 2 minutos te vas a sacar de la cabina, amigo. Pa. Y porque estaban todos los materiales. Che, y... había un cable por acá. Yo. Está muy alta la pista, ¿no? Me suena como un toque alta la pista. Y ahí en un poco baja. Ahí, dale. Pará. ¿Cuándo? Saltó, no sé, saltó la pista. Sí, pero... porque le agregué un canal. Ahora no debería saltar. Iba bien igual ahí, bueno, pero... probá, a ver. Yo. Pero poné como estaba recién, que ya estaba cebado como para hacerlo. Avísame hoy y ponelo a grabar de una. ¿No conocés a One Take, vos? One Take. Yo. La pista real. Tengo más canas que nenas, más amigos que problemas, una ilusión de canciones. No, estás saturando mucho, Mati. Y... más, mucho más tranqui, o de más lejos. No, más, bueno, más ah, lejos. Ah, ¿le pusiste la bolsita esa? No. Tomá, ponésela. Esta vida real. Mirá, te toma todo, Mati, así que no grites. Y pero bajar un toque, boludo. Te bajo, pero no te vas a escuchar el coso. No te vas a escuchar el micrófono si te lo bajo. Pero no importa, si yo no necesito escucharme. Lo tiro de arriba entonces. Dale. Tengo más canas que nenas, más amigos que problemas. Una ilusión de canciones, 1,000,000,000 de teoremas. Cientos de noches de farra, 1,000 tardes en camino al cantar de la cigarra. 100 días llorando por tu nombre, 12,090 noches peleando sin que me asombre. Sincro, sin creer que el tiempo fue perdido. Ayer el más rankeado, hoy soy quien brega tu oído. He obtenido una digna reputación. Se acabaron los motivos de caer en tentación. La intuición es mi mejor amiga. La música, mi amante fiel, si la vida me castiga. ¿Querés escucharlo? Sí, dale. Me parece que me gusta como quedó. Ya le venía a corte quemando un toque. Yo. Uy, suena re piola. Está alto el micrófono igual. Después lo cualitas eso, ¿no? Sí. Bueno. Sincro, sin creer que el tiempo fue perdido. Ayer el más rankeado, hoy soy quien brega tu oído. He obtenido una digna reputación. Se acabaron los motivos de caer en tentación. La intuición es mi mejor amiga. La música es mi amante fiel. Si la vida me castiga. Esa re... esa re videoclip, ¿no? Es la vida real, como no ve la drama. Distinto del vidente, pero es que no ve la
drama, evidente mi rap. Ese que ahora es el pago, boludo. Hay que ver con los auriculares a ver qué onda. Lo voy a dejar medio manchado de rojo, total no se va a notar. ¿Se puede mentir un poco? Ah. Sí, obvio, en el graffiti vale todo. Hasta mentir. Yo creo que es una gran mentira igual. Todo, ¿no? Más lo graffiti es un mundo de fantasía. Ah, 56. 4 cents. 4 cents. 4 cents, me están ahí en el mar ahí. 4 centavos. ¿Cómo se va a llevar el disco? 4 centavos. ¿Qué? ¿El nombre del rapero? No, lo que me salió a hacerlo. Qué botones hay. Al final, lo que es eso, amigo. Una explanada recopada. Una pileta, ¿no? Y ahí. Oh. Che, tendríamos que pescar, ¿no? Podríamos conseguir una. Ay, estaría bueno, ¿no? Yo no sé pescar, pero. De segundeo, si es para comer. Y sí. Habría que preguntarle a los lugareños dónde se saca pescado que sea potable. Comestible. Para comer, ¿eh? Comestible, ¿cómo potable? Para... Mirá, mirá, amigo, mirá, mirá. Sí, son pájaros. Hablales, hablales. ¿Te reconocieron? Qué zarpado, nunca había visto eso en el mar, boludo. ¿Qué cosa? ¿Son gaviotas? Bueno, eso nunca había visto así en la noche. Están comiendo, boludo. Debe haber más por allá en el fondo, pero no las vemos porque no... Qué zarpado, ¿no? Hace un ofri, ¿no? Sí. Esa pita real. Se me repegó ese tema, va a ser un buen tema. Ese va a ser un éxito, boludo. Ese va a ser un buen tema. Sí. Ahora cuando ensayemos con el micrófono... Claro, ya cambia, más. No, nah, pero vamos a tener que pegar otra miel porque si no, no voy a dar nada para abajo. ¿Sí? Sí. Al final que está cara la miel. Hoy soy capaz de escapar, lo hago con mi rap. Soy capaz de llegar donde quiero. Soy capaz de estar también afuera. Soy capaz de cruzar la frontera. Hoy soy capaz de verlo desde otro lado. Será tal vez que lo hago desde que soy chico y aprendí el valor de caminar y vivir rap hasta en la prisión. Soportar con el freestyle los momentos de mayor tensión. Pronto tendré la noticia de volver a casa, quién sabe lo que me espera. Se rumorea que miré en libertad un día de primavera y voy a volver a correr por Fournier saltando de durmientes para taguear el tren.
lo que quiero hacer. Ya llega dificultoso, estoy hecho para vencer. El mundo incomprendido porque fui lo que quise ser. A esto de ceremonia de la torre vives en él. A la fuerza no hay que ceder para no malos repeler. Poner el pecho a las balas, jamás nunca retroceder. Decía guarda de beber, trabajar bien duro hasta mi desaparecer. Eso es lo que quiero hacer, eso es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer, en esto dejo la vida, otra noche otro amanecer. Armándome un futuro porque solo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Ese es todo lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer, en esto dejo la vida, otra noche otro amanecer. Armándome un futuro porque solo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Es todo lo que quiero hacer. Empeño, constancia, pero antes hay que creer. Pararse si hubo caer, mojarse si sale llover. Limpiar el cristal siempre antes de ver. El daño de componer para no malo repeler. Esto es lo que quiero hacer. He puesto todas mis fichas ya que siento envejecer. Madure, domino el control hasta el día de fallecer. El tiempo quiero correr. Eso es lo que quiero hacer. Eso es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche otro amanecer. Armándome un futuro porque solo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Trayecto dificultoso, estoy hecho para vencer. Del mundo lo incomprendido porque fui lo que quise ser. Maestro de ceremonias, relator de mi bestseller. A la fuerza no hay que ceder, para lo malo repeler. Poner el pecho a las balas, jamás nunca retroceder. De ese agua no debe beber. Trabajar bien duro hasta mi desaparecer. Eso es lo que quiero hacer, eso es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Ese es todo lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Ese es todo lo que quiero hacer. Empeño, constancia, pero antes hay que creer. Pararse si hubo un caer. Ganar si hubo que perder. Limpiar el cristal siempre antes de ver. Mojarse si es de llover. El daño recomponer. Esto es lo que quiero hacer. He puesto todas mis fichas ya que siento envejecer. Madure, dominio el control hasta el día de fallecer. El tiempo quiero correr. Eso es lo que quiero hacer. Eso es lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Ese es todo lo que quiero hacer. Es lo que quiero hacer. En esto dejo la vida, otra noche, otro amanecer. Armándome un futuro porque solo hubo un ayer. Existe solo una hora y ese es todo lo que quiero hacer. Ese es todo lo que quiero hacer.